Naupang Kaihhruaina Bung somli pahnih na thunun na lektran huntur. Naupang thu oi lo te hi hun nung chinchia na anni. Ni nung chinchia na pakhat chu naupangin an nu le pa te thu an oi lo hi ani. Nu le pa ten an mo phur na an sha emle. Tam tak chuan an fa te ve uluk hle turan ni na hi an hmu thela swal chak na uma an thu oi lo po phalani. Naupang te hi lalpa ro an nia. Chu wangin nu le pa te hian lalpa kongzo tura an zirtir lo chuan an mo phur na ursun tak chu an ngai tha te na ani ang. Tin naupang te chu mi satlia thu oi lo, hoi hom lo, mi buluk, lom na chang she lo, thiang hlim lo, mi ti thot, dril rup tir pathian mai aya ti sanom na ngai na jog ni se ti hi pathian tumdan le du dan ani hau lo. Bible chuan hetiang van tlang nun hi ni nung chinchia na ani ang ati. Nu le pa en kha da te van rama om ve thlak an ni lo. Van rama chuan engkim me hi afel thapa an in rem em vek mai ni. Nu le pa ten leya an fa te hi thune na fam kim hnuaya da dan an ngai sak tok lo chuan engtin nge muan na le in rem na khovela van ter ko thiang hlim te zinga chuan om ve tla ani tura an be se theyang. He le shing nun in thunun na le mumal taka khosak ho na ngai nep tu te chuan van rama thil fel thlap mai te chu an za chuang hau lawang. Chutalu tlaka ngai te chuan in thunun na za in mumal taka thil ti te an ngai nat don wangin chutia ngai theilo te chu lo tir an ni don lo. Heleya kan nung chang hian kan hmalam hun a shil dona Krista local chuan tu nung chang ma hi aron ti dang lam don lo. Nu le pa ti hian an fa ti that na tura an mo phon reng engma ngai tha su se. Khutlang ta na mal som na an ni theinan le chatuan nun na an chan theinan en kol ro se. Thunun na lektran hun tur chu. Naupang in du zong le kongzo tur a thlan thei chan tir atangin thunun na chu lek ngal turani. Hei hi zirna in thup te po ati theyang. Chuta tang chuan na chak zong le langsar zok chu tran le theyani. Heta mo phurna lian ber chu nu chunga ain ngata nausen en kol masaber tuania afa in nunzemoi takle chak tak mai nei theina tura puitu tur zirna lungphum chu ama phum turani. Nausen mai nia lang te chu an ngen ngol fu mai china hei hi thu nei tu fing jok te thun nun na hnuaya da ani lawa. Naupang du dan thalo jok chu alal ani chuan setanan an ril ru athununa adu zong rem turin nausen nung chang chu aduang thin. Naupangin mi ze koide umai an ne thlenga thunun na le zirtiana ngai tha chu ma ni masial tak thil phut tin na takle nel omlo tak maya an than len do na wangin an chunga thil ti swal na takani mi tan kom an nom lo em wangle mi in an kom that pe lo wangin nuam ti tak an nei lo chu wangin nu na chu an fa te late thle lain in tran sela setanan an fa te ril ru le mi zia athunun theinan hun chete po pesu se. Swal chu alo lan ve le namkir zel ro nu le pa te u in fa te chunga thunun na thu chu in mal chunga in pomlai atang khan lek tran to ro an du zong po in du anga om turin zirtir ula hei hi du sak bik nei me alo le in ti mai lo ti lan tir chunga ti theiani. Nu le pa te chuan an ril ru chu in thunun hne hle tur ania nem taksi ti takzet si in naupang ril ru chu an nu le pa te du zong ni lo thil dang an be se ngam lo na thlenga koi her ni ro se. Nu le pa te chuan a hun taka an tran thin lo naupang lung oi lo na lang na saber chu ne anilawa ti chuan naupang chu alo lula chu a than len puya an taksa a chak po ule an lul na chu a chak ve zel thin. Shem tham an la ni lo. Elia Khan chung koin opnap tura pathian dan jam angin a chung kwa kha a oplova ama du dan danin ati mai ni pazaidam tak chuan a fapa te swal na le dik lo na chu an no pan lai ta a haidera an ril ru
thalo tak chu an upat huna an na simve mayang ti in a in hnem chop thin hetiang hian mitam takin an ti sual ve me kani Bible pathian in Naupang enkol dan tur asui ai tha hi sha in anin shetlat meya anril rusuk khlek diklo tak mai chu chom lianin ti hian chuan laman siama shem tham an la ni lo an len de hnu thil chhia tha shil rual an ni hun ngak ro ti in ti chuan thil chin dan thalo tak mai chu nun phung het alo ni thlenga khoinga min alo om ta thina ni Naupang te chu khwa khirna ommia alo an ma ni ta na an dam chunga an chha ni theile midang te kai thei nung chang thalo nein an lo thang lian ta thina ni nu le pa te nan fa te du zong piang an za saka an kong sha ta piang an zo tir thin hi an thana tur ni lo Naupang te chuan nu le pa an za na te pathian le mishing an za na zong zong te an hlowa se tan sala man nge an lo ni tamai thina ni in chunga in thunun na chu thil danga in zirna ain ngai poimo ro metam tak chuan rongbol tu te zirtir tu te le mi hming thang ho fa te chu entun tlak an ni empty in an thira heng mi fel fa te en kol tha thei jok omalang te po hi chung ko en kol na kunga an hlo cham chuan din hun che zoka ding te tan phei chuan fa te en kol tha chu pe sei lo lo mai chi ani an tia thil chin fel ngai ta ber chu heng mi te hian an fa te chu an chan vo en ton tu tha te zirti na rin tlak te le khwa khir na tha te an pe em ti hi ani heng thil ngai tha na awang hian nu le pa te chuan van tlang hne na Naupang ril rukim chi alo khwa khir na ngai theilo le thil tak tak tin chang shimya alo an peya hetiang hian an thil ti that zong zong a hlia ta thina ni chung Naupang te chuan tum renga an swal na chu an kha de thlengin an chom tira chu mi rualin an nun dan thalo tak le mi an hne the na boruak chuan khotlang nun ati bol hloa ko hran ati buai bok mi chu eng angaro puile tangkai po ni se fati ngai tha thil dang tu chu pathian ta ni mo khovel ta ni mo thok tha a kan ngai theilo van tan puina tiamani pathian chuan in thunun na dikle tha chumal asomang ma se ke ma lovin engma enti theilo Christianity van mi te chuan ma ni fati zir tir na ngai tha no sen ru setana pe phala tharau thiang him na tho dona na thalai teril ru man tir phaltu te chu an tho pui theilo